Komik. Lo tuh anak apa-apa kudu disuruh dulu. Namanya juga anak laki, jamak kayak gitu jamak. Iya, bukannya belajar malah dibaca komik coba lihat. Antepin aja, Po. Ya antepin apa? Antepin sih antepin. Ah, gue jadi belibet tuh ngomong dalam sama Iya, anak. bener juga. Bentar juga, bentar dulu ya. Kalau Lisa. Iya, gampang. Udin! Udin! Ih. Masalahnya Oh, enak aja, maaf, maaf. Sayang dulu. Sayang dulu, coba Gandhi sayang dulu. Cium pipi Susan. Baik kan sekarang. Udah baik kan. Yuk. Sekarang si Kandi sama si Susan udah baikan. Nonton Lenong Bocah ya? Iya, Mbak Ria. Judulnya apa, San? Bangkit Sanjaya. Kok Bangkit Sanjaya? Oh, itu. Bangkit Berjaya. Iya. I ap ubu. I u. B a ba p a pa. Ak bapak. P i p pi. P a pa pa. Pi pe. Bacanya ngaco nih. Bukan ibu, tapi ibu. Bukannya bapak, tapi ba. Be. Kok babe? Bapak. Ya sama aja, Po. Babe itu kan bapak. Ih, kalau udah baca ngaco, belagu lagi. Belagu sama sasi. Perasaan bisa aja tuh. Ini anak kalau mau belajar baca tuh jangan teriak-teriak. Pomi kan terganggu. Lagian bacanya salah pakai teriak-teriak. Kalau kagak keras, kagak ketahuan yang salah betulnya. Ntar kalau ada yang salah, Pomi kagak bisa ngebenerin. Betul gak? Gue punya adek. Adek satu kayak gini lagi nih. Senewen dah lama-lama. Ntar lo gue jual sama tukang abu gosok lo kalau Betul, bener. betul. Abu gosok, betul bekas sekali ah. Yang pantas di tukang abu gosok tuh Po Umi. Ayo sih pantasnya ditukar Apa ya? Apa ya? Apa ya? Mobil Mercedes. Mercedes dengkulu ledes. Udah deh diem. Kalau Puput ngomong melulu, Pomi kagak bakalan selesai. Soalnya Pomi ada PR matematika, besok tinggal dikumpulin. Itu problem lu lah. Ngejawab lagi. Kesel deh. Ada yang stres deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Bener. Belajar lu, Put? Iya. Nih, belajar. Iya dong ya. Gitu dong. Biar punya sama babe ini pergi tetap pada belajar ya. Iya. Udah, Put. Mana babenya? Tuh masih di kelurahan. Mau masih rapat RW. Besok kan kampung kita mau ikut ini, lomba kelompen capir di kecamatan ya. Dalam rangka menyambut Hari Kebangkitan Nasional besok. Nah, Babe itu tuh kepilih jadi pesertanya. Hebat banget. Iya. Enak ya lakinya Besi pinter. Ah, jadi kepilih deh. Kalau laki aja sih, ih, boro-boro deh ikut yang gituan. Dia tuh senengnya mancing. Seharian ya, dia nongkrong aja di pinggir kali. Begitu, mending pulangnya bawa ikan yang gede. Nah ini, bawa ikan mujair yang segede kelingking aja tuh. Udah bagus. Sekalinya dapetnya ikan yang gede, mancingnya di pasar dia. Oh, itu sih beli. Tahu dah. Tapi masih syukur ya masih ada usaha. Iya. Daripada ngejedok aja ke patung pancoran. Masih untung dapet ikan daripada ketimbang dapet apa? Butut. Iya benar. Heeh. Kalau laki aja sih Po ya, is the best aja lah jreng. Soal lomba-lomba, dia udah banyak prestasinya. Kayak lomba panjat pinang, lomba balap karung. Semasa mudanya Po, gak ada yang bisa ngalahin dia. Kalau sekarang sih udah pensiunan. Apaan sih Po Salme ah? Kalau sekarang nih Po ya, palingan ikut lomba pop singer lah sekali-kali. Gitu-gitu kan suara laki aye oke loh, Pok. Benar. Kalau suara laki Mpok oke, kenapa kagak jadi satpam aja, Pok? Oh, jangan jadi satpam, Pok, ya. Jadi apa dong? Jadi pegulat aja. Nah, tuh kan ada. lebih cocok tuh. Cocok, Pok. Di laki aye pan segambreng. Oh, iya. Jadi, kalau dia denger lagi usul Mpok yang norak-norak bergembira itu, Mpok bakal dipiting sampai mejet sama dia. Cocok. Lagian, Polisa orang aye pan bercanda. Gitu aja masukin hati. Aye pan bercanda. Ih, bercanda juga bercanda dong, Pok. Tapi kira-kira masa porogai laki aye dibilang jadi satpam? Emang bener. Sekarang kan kedudukannya udah oke, Pok. Hansip. Udah, gara-gara ngomongin laki jadi kagak enakan. Put, bangunin mama. Lagi baca komik ceknya di kamarnya. Baca komik? Lah tuh anak. Apa-apa kudu disuruh dulu. Namanya juga anak laki, jamak kayak gitu, jamak. Iya, bukannya belajar malah dibaca komik, coba lihat. Antepin aja, Pok. Ya, antepin. Ah, aku jadi belibet tuh ngomongin dalam anak sama anak. Bener juga. Bentar juga, bentar dulu ya. Polisa. Iya, gampang. Udin! Udin! Masalahnya polisi minum apa nih? Aduh, nggak usah repot-repot deh, Pok. Segala tangga deket aja pakai disuguhin deh. Ah, apa-apa. Kalau ada serop, bakalan mau di rumah. Nulis Po Salmi nih gimana sih? Tadi pan kita kesini rencananya cuma mampir-mampir doang. Iya, Iya nggak, Po Salmi? Iya, enggak jadi, Pok. Pakai minta disuguhin segala. Iya, kalau nggak jadi. Ah. Emang ada kue, Po? Kalau ada sih, boleh juga, Po. Buat ngemil-ngemil. Abis kalau nggak ngemil, serasa gimana gitu. Pantes badannya boros. Ih, biarin. Lagian pemirsa apa-apaan sih? Malu ah, jangan maruk. Malu nih sama kalung, udah segede rantai kapal aja. Buat makanan sedikit langsung diembat. Iya, mana sih? Pok, ayo pan cuma ngikutin ide aja kok. Coba hidup kayak gitu. Tadi barusan agak awal gelap. Udah, pulang aja deh. Iya, Pulang aja, pulang aja deh. Nggak jadi. Po pulang dulu ya, Po. Abis ini Pulang pan, gitu. ayo mau latihan balet di rumah. Balai aku. Ayo mau latihan silat di rumah. Oh, iya. Silat. Apaan sih ikut-ikutin? Apaan? Oh, dia tetangga kagak pernah akur ya. Iya emang tuh. Din, belajar. Nyongknya tadi pakai ambil pergi. Yang bener. Jangan ngeles lo ya. Oh bohongnya. Dari sore sampai sekarang baca komik melulu. Padahal pan besok ada ulangan sejarah di kelasnya nya. Ya, sok tewa. Lu pan kelas 3, ayo pan udah kelas 4. Lagian dari mana lo tahu besok ada ulangan? Dari stakin tadi pas pulang sekolah. Ayo kan dibilangin. Alasan lagi lo. Udah. Sekarang juga belajar. Cepetan, ambil buku belajar. Cepetan. Ha elahnya, malesnya. Saban ada pelajaran sejarah, ayo Bu Ani males mulu. Males ngapain? Lu tuh kalau ada lomba males menang kali lo ya. Inilah Udin, juara 1 lomba males. Dipersilakan naik ke atas pentas untuk mengambil hadiah. Terus lo jawab, males ah. Kapan lu maju? Lagian sejarah yang udah lewat pakai diapelin lagi. Mana namanya orangnya susah-susah lagi. Mana aneh-aneh, gajah mada, empu tantular, empu sendok, ken dedes. Ken Dedes kan grup dangdut. Emang zaman dulu ada dangdut apa? Udah, Put. Udah. Penyanyi lu. Oh, bagus dong berarti. Jawab lagi. Ada-ada aja sih lu. Gue poles lu. Udah cepetan belajar ah. Ah, iya, malesnya. Belum lagi ngapelin tahun-tahun nih. Ah, pokoknya riuh dah. Mending jantung tahun daripada disuruh ngapelin sejarah. Oke, semua pelajaran tuh penting tuh nggak? Demen kagak demen lo harus ikutin. Tuh kalau nilai Udin jeblok, tuh kan kagak bisa nanjak. Nanjak motor kali ah. Lah kalau nilai sejarah aja kagak ngaruhnya. Ngejawab lagi lo. Ayo cepetan belajar. Kalau kagak mau belajar, ntar nyak nih yang belajar ya. Enggak belajar. Di sono belajar biar yang ngerasain. Bagaimana tuh bosennya jadi anak sekolahan tuh? Tiap hari kerjaannya belajar melulu. Enak kan juga enak jadi ibu rumah tangga, kerjaannya cuma ongkang-ongkang doang. Ongkang-ongkang. Ini juga di rumah tuh ngurusin lolo pade, tau nggak? Ayo jadi yang kena kan Bang Udin sih. Ah. Iya.